Ora di cena raga, volevo saltarla la cena perché già ho mangiato a pranzo Però, molto vabbè E qui mi sono fatta due uova e le verdure che ho fatto ieri E una fetta di pane E l'acqua Ho fatto le uova sode Buon appetito raga Il video del pranzo lo trovi su youtube Buona cena E ciao raga